Ngangikhathele. Wahlala wedwa mngane wami. Wonke njani? Angathi ngakutshela kanjani lenzaba sikhuna ngathi. Wathi ukhathatekile nje mngane wami. Ngona uqinisile ngikhathatekile. Yini inkinga? Ngihlukene nalobuhle sikhuna. Hawu. Akamcathi kufihliwe. Uthini? Bekafuna kumudla ngematinyo. Ha? Uthini wena? Bekafuna kumudla ngematinyo. Manje utheni lo fihli fohle? Fihliwe uthe kapheli. Ngiyasukuma Fihliwe. Sibiye wena ubuthi phatha kahle sibiye. Fihliwe ngiyasukuma. Kahle. Fihliwe ngiyasukuma. Babe, kahle. Hlukane tinzaba. Lekelela. Hlukane tinzaba. Nomyeni wakho lo. Nyalo ngiyamdzimula lo. Nyalo uyaluthi dzima. Yebo sengibuyile Ntombi. Solo sakhanya ngalesikhathi. Yebo make kepha ngingawucetha nje. Ubuyihlo. Usalele. Salela ngalesikhathi. Hey angade make. Ngathi ngineke kunenkinga noma nje ukhathele. Ude ngemali Dlamini ukukhathala la. Ude ukukhathala Dlamini. Ufuna usaqabanga ukuthi utahamba njani ahamba ayotshela bosibelane bosibiya bonke bosibelana bozwa. Inze batala ikhaya la. Awude ke ukuthi sengidawuthini make. Khuluma naye ke. Dlamini usalela ngalesikhathi. Makwasithembile yini umsindvo Nkosi yami? Ngeke kuhlale kube bethu umsindo ngalesikhathi usalele. Hey, Ubusale njani wena? Ngalesikhathi soba wona ulele. Ayinye ngimi ihloko yala ekhaya yekela kuchamuka le uchamuka khona Ntotsela. Kulungile uyihloko yalikhaya kepha inhloko atendi njengawo. Ngathi ngiphumulele. Bangela umsindvo sonke isikhathi ufika uthethe uchamukela uchamuka khona uthethe. Uba ufuna ngithise Dlamini ngabe wenda kahle. Wena nje letinhloko letentako bona emakhaya ala. Hayi ngisayo uphumula mina sala nemsindvo wakho. Kulungile ke Dlamini. Kulungile. Hayi. Yini vele ngivanga labantu labo namfana futhi. Kuthi wena sohlukene amagodi. Konke kuliqiniso malume. Konke kude nami ngiphila. Mshana kuyangani ukuthi mina ungangitshela lutho. Sengivanga ebandlu nje. Indzaba lenze malume ngathi usisinikawo isichaza. Malume makoti wakhe bangiphekela angendela konke kungashela. Kodwa bangasamhloniphi malume nakanye. Mshana ngiyafuna ukuyihlanganisa lenzaba. Ayihlangani. Kepha ngoba usesinqumo anginandlela lenye ke siyale kasibiye ekseni uyangifa. Cha malume. Naso thulana nenkinga lenkulu futhi. Hey wena kunankinga sohlangana naye uyammela lo sibiya wena. Lo spirit asifisa ngabonke umakheni wakhe malume. Mshana lo muntu awukhuluma naye njengendvodza uyangifa. Ngimtsala mina mangaka. Malume leso thwathi imbila tetfutha lo. Hayi mani ngithi mina miyekelele kimi ngawukhuluma naye sibiya. Malume ufuna ungifaka enkingeni likaSibiya. Akunankinga mshana. Yami lenzaba ngimi ngusibiya ngakhuluma naye lekathi ngoshada ingoma ngithi iyekele kimi ke mshana. Ngiyakuva malume. Kepha ngisathi ukuthi sengisini. Ungasho lutho mshana. Hamba wenza mangube ivami la ndova ngithi kuba kubaba. Sasa ekuseni ungakhohlwa. Asingisheshe malume ngishonile. Awuveke. Awulomusa. Ma. Wathi
Wathula mntwanami, wathula mntwanami, kwento njani? Ma, ngicabanga ngemngani wami nje Mbali. Mbali futhi. Uyathi ukuthi baba wakho akamthandisisi kahle Mbali. Kodwa make nawe uyathi nje ukuthi Mbali mngani wami oqala nawe ukugcina nje kulesigodi. Ngiyakuvisisa lokho mvanami. Kodwa phela vele Mbali baba wakho akamthandi mvanami. Sengicabanga njani ngoba nguye lo ngathi ungcono lengithanda kuchitha isikhathi sami naye. Uyabandlula nje nabo lobuhle nabo Sithembile. Ungahle uliphinze lelo mvanami. Phela vele namantombazane lawa ayingingakabi nje lamphakathini. Mina nje ngiyolenza ngithanda ukuchithela isikhathi sami naMphali. Bona nje ha. Ya mvanami kodwa nje unuthola indlela yokuhlukana naMphali. Phela wena insondvo kade yami ngikuthaza kabi wena ngifuni lutho ngawe. Ngiyathi nje manje. Kulekile kodwa mina. Yebo. Hawu. Wena mfowethu. Uyasikuphuka lapho sitohlala mnakeni. Okay. Hawu, ngiyaphupha noma. Hayi awuphuphi Tsatsewethu. Mfowethu. Ngimimbamba lo. Ngiyabothabula mfowethu. Ngaze ngajabula. Unjani kodwa empilweni? Hayi sikhona kona siphilile simcemane yona Tsatsewethu. Kuyadisho mfana manje, kuyadisho. Uphi umkhula? Hayi kulapho kuleyo. Kuleyo ndzaba Tsatsewethu. Ngiyo le ngibuyisela ekhaya. Kwenta njani mnakethu? Ngibona ukuthi ngcono into entobuka umuntu lo ngidawukhula kuphitsana naye kahle ngoba uyathi ke le kanyama kayipheli hawu akusiba fati etinvo lethu. Kunjalo mfowethu. Buya ekhaya. Tintombi tiningi kabi la. Ya, hayi nami sengibuke lokho nje. Kepha ngembe ukuthi sisakhuluma njengaleyo. Kuphi Sibali? Sibali wakho kumatima la kuleli khaya. Kwende njani nje awusongichazeli siswa. Kumatima uthole ukuthi sewunathuwe timbili tibongo takhe. Kanjani? Angathi kusikwendekani? Indzaba yatiwa nginini. Ngoba nguye lambeletha. Sine sikayikhuluma siyibhimbe yatiwa nginini. Imbi letha Tsatsewethu. Manje akasahlandiseke sokude nekuthula. Umphakathi wonke lo wathi yena ukuthi yena soneta intongo leti. Sibe tihambi kahle mfowethu. Kepha sithembe ukuthi tawulunga Tsatsewethu. Tawulunga mfowethu, kulungile. Tawulunga sekucadzene kulunga. Hayi yona yimbi mara tawulunga. Utawulunga. Tsatsewethu athi ngiphuthume manje ngoba khona mina kujika khona manje. Mfowethu awusadli nekudla. Hayi khwale ngibujakile na Tsatsewethu manje ngidawudla lelinye ilanga. Kulungile mfowethu angikukhiphe ngaphandle ligedi. Hayi akunasidingo Tsatsewethu akunasidingo. Sawubona lo musa. Yebo Sithembile. Ha. Kwangathi nje namhla umoya wakho unje ujabulile kwendekeni. Yalo musa ngikhuluma nawe. Sengiyabona. Usaqasukele lokuthi mina ngiyaba ngomkhula wakho. Ini? Nasengifile Sithembile. Akakutsheli. Sithembile ngithi ngidakubamba ngale tamtata. Ufuna kwendani? Ngithi ngidakubamba nayo yini lo mfowethu? Uthini Sithembile? Ngicabanga ukuthi wena ungaba nemandla kula nawe. Wena ngidakukhuluma nawe wona mphakathi. Yabona Hey. Sithembile lo musa. Kwenda njani? Ifika yini ngoba ukhombe tintweni? Asikunaka lo matanana ungipita ngasathana lo mncane akatshela ukuthi kwenda njalo sangipita ngasathane mina. Ngisathane Sithembile. Inkinga yini ngayelenda ukuthi ngitholakala senibhukudonsana ngemawashini khona la. Uthi ngisathane mina. Ndang. Yelo musa. Ingafika kaSibiya nyalo. Kukhona lokutaba mnanzi. Kutaba mnanzi. Wena uthembe makwakho wena. Asenhambi. Hambani manje la. Sekutokhamandi la. Yena asekhambani lana zanele simuke. Utathi sona Sithembile. Buya zanele.
Utati Sola, yafika kuSibiya. Anginawujabula. Cobolo ngoku. Oh, Gokozane yebo, kunjani gogo? Ngiyaphila mfana wami. Hawu, nami ngiyaphila gogo, kuyazameka kufana. Hawu, kwenda njani wahlala wedwane la? Ngalesikhathi. Bengitingela manje kusuka lisike kude lengikuphola songathatha ngihlale nje ecele komfula ngithi ukuthi cabanga. Hawu. Lokhu solobu nje ukahle. Nga. Ubuke ukhathatekile. Hey, ngona ngahle Gokozane ngahle man. Ngiphilile. Mfana wami. Kwenda njani? Chaza kusini Ukhathatekile usaqhubeka naleyo ntombatane lobuhle. Cha. Lobuhle nje ngikhathele ngaya ngifune kumbala hambe kungiphumile kuye kahle kahle. Kwenda kahle mfana wami. Phuma kutema ntombatane ala kulesigodi. Hey, kona ngiyakuva Gokozane mose ngiphumela mvumbataka lesigodi. Uma ucabanga ngenta njani ngoba uyangathi angikhona ukuthi ibamba nje nangwabona vela. Hawu. Awu mfana wami, kumele uhlonipheke, utihloniphe wena. Kude utokhona ukuthi lokuhle kukulandzele njalo. Wona amagama Gokozane ngiyaweva ayakha. Bamvula abafana nawo baswela kulamala ngibonye kakhulu nje ukuthi ube khona nje inkosi nje ngibonga inkosi kahle kahle ukuthi ilethe abantu abafana nawo la emhlabeni ngibonye kakhulu Gokozane ngiyabonga. Ngiyabonga mfana wami. Yebo gogo. Ngiyabonga ngisahamba ngijakele ekhaya tigulane tigcwele. Nambe kahle gogo ngiyazi vethi yabuya nambe kahle. Silungile mfana wami. Yebo gogo. Oh, mayinibophi madoda. Hey, kunjani bombless? Ngiyaphila kunjani wena? Ngiphilile nami man. Ngathi umbhale tinje la ndzaweni. Nkosiyami. Awuthi ngakuphuthela isikhathi man sesimona ungibani igama lakho? Fihliwe mina. Kudala ngathi la sigodini la. Oh, wala. Ngala sigodini. Hayi asithembe ukuthi njengoba uthi wala sitawuphinde sihlangane man mthatha. Hey. Ngibonile woda sikhulume makhelwane woda uma ngibonile woda sikhulume makhelwane woda sikhulume makhelwane. Tsatewethu Sengibuyile. Yezanet, wabuya ngalesikhathi kwendeke lemfuleni. Awadi wena. Uyabona nangakulandzisa ngendvo leyendeke namuhla lemfuleni ungamangala ngitshele wena ngilalele. Phela mina nasithembile namuhla simshayile lebathi ngilomusa. Thani uyadlala wena awungitshela nibathole kuphi? Awadi wena ngibafolele emfuleni. Sathi siyamkhulumisa yena lo musa lo wavele nje wagibela lelikhulu lahashi. Awadi ngifisa ukuthi bengikhona ngidombona makakhala. Awadi futhi uyabona leyo ingakukhathatile. Lembile ayikapheli. Uyicalile futhi nje sithena silwa lapha wachamuka Fihliwe. Niba ngumsimvo wasonisa phela. Yambona Fihliwe ungaliphathi nje yaloyo. Fihliwe uyinkinga la emphakathini la. Uyinkinga kakhulu. Uyinkinga nje mina ngathi ukuthi lenzaba uyingena ngayiphi le. Ngoba nje yena bekumelana kenzaba takhe njengonke umuntu kumelana kenzaba takhe. Awuyahlupha sese wethu. Uyahlupha. Uyayibona leyo. Ungakhathateki ngayo. Ngidamlungisa Fihliwe. Kepha na usho njalo ngiyakuthemba. Ngiyakuthemba kakhulu. Hey, awuthi ngihambe ke mina ngiyokulungiselela kuphela. Nangabe ngekho ngisuka ngidzinza ngilungisa inkinga talo mndeni njengoba uyati nawe ukuthi wena wona uhamba lonke lelivele. Ngiyajabula mina ngikuhleli. Uyati ukuthi namala ngale nkinga yesifundo mina ngisuke nje ngilungisa. Ngale kwanoko ngihlabela la khaya. Uyaqala ke manje. Seyiqale ukuba inkinga yakho. Kulekela kaDlamini. Yebo Fihliwe. Kane ufunani ke lamuntu? Hey, make Dlamini.
Ngithi nje ngithi esitoko ukuthi kudzingatha kancane sikhulume ngendaba yena ngisithembile. Ngibathola ababhizi bayela emlemfuleni. Sewendeni ke sithembile wami. Dlamini ibinza sewube invoza Dlamini ibinza. Ethi nathi Fihliwe uyatiwa la Scotsini. Manga utawuyeka ngiyakutshela mfethu. Wona nathi Fihliwe. Asimiyekele Dlamini. Angingishiye ke mina ngivume kuye ngangifihliwe sala uyeke ke Fihliwe. Uyatiwa ngemanga la Scotsini. Emfuleni. Ngikhanza sithembile lo musa. Ayashayana. Sembile wami. Ngiyakutshela ngibabone ngalawa omabili mina. Ngayithini mina? Nalo ngizomana Sibiya. Wena thandaze ngafika kuSibiya. Ngiko ngitela ngithi ngizokwatisa ngoba yafika lapha kuSibiya. Akukho lokutawulunga la mphakathini la. Kude. Sibona senethele mabhesha ngabheke setulu la ikhaya lami la. Ngiko lokumele ngagijimela la lapho. Ngiyabonga Sikhulumisa. Ngifake ngodini angifuni uhamba khona bekumlethela kakho la mina. Angifuni ukulala ngakahle mina Sibiya sikafike la ikhaya lami. Hayi sale kahle manje. Ngiyabonga Fihliwe ndamkhulumisa lo mfana. Yakhulekela kaSibiya. Mthunzi omuhle. Fihliwe Umatasa namuhla. Ungasa wena utala khala. Hayi Sibiya mani nawe Nkosi yami. Ngiyakuvusela ubuke nje umamatheke. Fihliwe yini inkinga yakho? Ungangithuki singimamatheke kuwe. Litinyo lokujabula nje liyatsiya ukubathakathi mina. Yesibiya. Fihliwe. Ubuke nje ufunze ukukhuluma nebantu. Fihliwe. Ngifuna ukukhuluma nangumkakho la Fihliwe ufunani kumkami? Kunetindzaba leti baluleke kakhulu. Akunandzaba lekubalulekile loyatiboya. Noma titsinza nangumfana wakho indvodzakati yakho. Hlukane nomfana wami Fihliwe. Yabona? Fihliwe ngihlukane nomfana wami. Ukufute ngco. Nawe useqalile ukufana nawe phela nyana. Hlukane nomfana wami. Ngikho lokutamina ukuthi bosithembile bacethe ngaye lemfuleni le. Batha ukucetha ngaye. Fihliwe uthi imani wena ukwathi ukukhuluma nebantu. Hamba mina ngifuna ukuthi siqolungisa nathi inkinga nayo. Ubelungibelele enhloko nje ongidleke emihla yonke. Wena Sibiya wena. Hamba Fihliwe. Sibiya uthathi bona. Fihliwe hamba. Uthathi bona Sibiya. Lo mfowethu wedzelela. Lo mususu wendeni lo. Sibiya. Ulangile ngivothelele. Sabe ngifikele kwethupa kulekhaya. Sala ngiva ngani? Ngizangalethu yani. Usivakashela. Funa lo mthakathi.